Apa itu? Allah akan merubah suatu kaum. Masih ingat nggak? Lanang, katanya orang pondok. Ya pada intinya Allah tidak akan merubah suatu kaum sebelum kaum itu merubahnya, ya, atau merubahnya masing-masing gitu. Jadi kalau kalian tahu ya, yang kalian itu lakuin, yang kalian itu sehari-hari ngapain, ya kan, itu pasti akan merubah kalian sendiri. Kalau circle kalian kayak gitu, ya kan, nongkrong sana sini, ngobrol sana sini, atau circle kalian cuma main game doang, ya pasti kalian juga nantinya main game. Tapi kalau circle kalian itu mungkin memotivasi kalian, circle kalian itu bisa membawa dampak baik ke kalian, pasti saya akan keyakinan sendiri kalian pasti akan berubah. Ya. Dan yang bisa membuat kalian bahagia ya kalian sendiri. Bukan saya, bukan keluarga kalian, bukan teman kalian. Ya kan? Jangan sampai kita dibikin bahagia sama orang lain, kan nggak mungkin. Ya kan, logikanya adalah yang bisa membuat kalian bahagia adalah kalian sendiri. Ya, sekarang waktu terus berjalan. Kalau kalian tahu, kita nggak bisa lagi review ke belakang. Ya, kita pasti akan kembali lagi terus ke depan, ke depan, ke depan. Yang kemarin sudah berlalu gitu. Jadi teman-teman kalau sudah tahu itu semuanya, yang sekarang yang harus kita lakuin adalah action. Ya, kalau nggak dari action dari sekarang, kapan lagi? Ini sudah tanggal 20, 8 hari lagi kita closing. Kalau kita lihat OD kita kurang 39 hari ini, ya kan? Jualan kita hari ini minus berapa yang tadi kita share? Minus 5 kurang, ya. Sedangkan hari ini mungkin yang naik cuma Adi sama Irwan ya. Ya lain nggak ada kan? Berarti masih kurang lagi nih, ya. Jadi teman-teman CMO, kemarin saya standby tuh dari pagi. Nggak tahu kenapa saya dari Bandar Lampung itu kok kepikiran ke Sidomulyo. Ternyata kepala cabangnya tuh ada ulang tahun, kayaknya tuh berarti pas banget gitu ya. Dari pagi sampai siang kurang lebih jam 2 saya di sana gitu kan. Duduk, ternyata pagi-pagi di Sidomulyo itu banyak konsumen-konsumen walk-in. Ya, jadi teman-teman CMO NMC khususnya kalau pagi-pagi itu sudah standby di dealer masing-masing. Kalau biasanya teman-teman sudah standby, ya kan, dan sudah mungkin kirimin foto, nanti saya bisa request, Pak, tim saya kok dari pagi sampai sore kok nggak dapat orderan ya, padahal sudah standby. Gitu. Dan teman-teman juga jangan diem-diem aja gitu kan. Kalau teman-teman diem aja nanti si salesnya, ya Pak dia mah diem-diem aja, nggak apa. Ya pastinya nanti nggak ngasih orderan dong pastinya. Logikanya, ya kan? Berarti siapa yang action adalah kita sendiri. Ya kan? Ya saya pun nggak bisa langsung terjun ke lapangan sana sini, nagih sana sini, kan nggak. Ya batas ya waktunya tuh nggak sampai gitu, makanya saya butuhin kalian. Ya, kolektor sekarang sudah berapa nih? 6 ya? Ya, kolektor sudah 6. Sudah banyak. Ya. Jadi teman-teman pastiin saya pengen semuanya di sini teman-teman kolektor bisa target bulan ini. Ya, ini gak ada yang nyampe amin nih. Ya teman-teman CMO bisa target semuanya. Saya berharap itu semuanya ya. Karena yang kemarin kita share ke teman-teman semuanya, kita di tahun 2024 rugi 1,1 miliar. Ya, ada pendapatan marketing kurang lebih 1,7 miliar. Ada pengeluarannya banyak, pengeluaran gaji. Gaji kurang lebih 800 juta. Kurang lebih selama 1 tahun 2024. Ya, habis itu ada pengeluaran untuk 90 up. 90 up paling banyak itu. Kalau yang saya lihat ya itu di tahun 2023 NPP-nya. Ya, saya berharap sekali di tahun 2025 ini saya nggak mau lagi
untuk cabang kita rugi. Ya minimal saya bisa mengembalikan kerugian 1,1 miliar di tahun 2024. Ya. Gimana caranya? Caranya gampang. Jualan yang banyak, OD-nya itu turun. Ya, itu rumus di semua perusahaan pembiayaan. Ya, jualannya banyak apa? Jualan dari pendapatan marketing, pendapatan dari bunga ya mungkin ya. Ya, kalau semuanya dari konsumen-konsumen yang sudah disurvei dan konsumennya itu bayar, otomatis akan untung. Ya, kalau kita lihat dari data yang kemarin kita share. Ya, kalau pendapatan marketing 1,7 miliar untuk gaji kalian 800 juta selama 1 tahun, berarti kita ada kelebihan berapa? Ada kelebihan 300 juta. Yaitu kalau hitung-hitungan secara normal gitu kan. Ya, itu padahal kalau dilihat kalau jualannya kita nambah, ya kan, bisa mencapai 100, ya tinggal dikalikan aja 2 kali lipat. Berarti kalau 1,7 dikalikan 2, 3,4. 3,4 dikurangin 800 juta. Udah 2 miliar lebih. 1 miliar lebih kita pendapatan kita. Ya. Jadi saya pengen semuanya teman-teman kolektor, teman-teman CMO sering kita bahas, yang bisa merubah kalian adalah diri kalian sendiri. Yang bisa merubah kalian bahagia adalah kalian sendiri. Ya, apa bisa Rama buat saya bahagia? Bisa. Kenapa? Gimana caranya? Target. Hah? Ya kalau Rama target, yang lain gak target, ya saya gak bahagia dong. Ya kan? Makanya sekarang saya di sini briefing pagi, review ke kalian, ya kan, gimana caranya kalian tuh bisa target. Ya, kolektor sudah tahu gimana caranya target, CMO sudah tahu gimana caranya target, saya pun sudah tahu gimana caranya target. Ya, caranya gimana? Ya jualan banyak, konsumen-konsumen yang sudah dikasih pinjaman, sudah dikasih motor, itu bisa bayar tepat waktu sampai lunas. Ya, ada pertanyaan? Pak Juanda, ada yang mau di-infoin? Hah? Sudah? Ada yang mau di-sharing teman-teman kolektor? Teman-teman CMO, ada yang mau di-sharing? Gak ada pertanyaan. Pak, kok saya lusuh terus ya tiap hari? Atau saya tuh kurang bahagia gitu dalam hidup saya gitu? Siapa tahu ada pertanyaan gitu. Pak, kok saya dalam 30 hari kok kayak bahagianya cuma 4 hari, kisahnya kalau saya kurang gitu, apa ya kira-kira gitu kan? Kira-kira ada nggak pertanyaan kayak gitu? Kurang liburan aja sih Pak. Kurang hiburan? Oh ngajak catering. Oh yang benar ya. Mau setengah-setengah. Udah. Kayak kalau gathering mah gampang, ya kan? Kalau gathering mah gampang sekali, kita tinggal ke pantai gitu kan, tinggal main ya, itu gathering. Coba kalian sekarang nudukin kepala, ya kan? Kalian coba nudukin kepala. Bayangin yang sekiranya kalian tuh sedih gitu. Ya bayangin, atau hari-hari kalian itu kayak kurang banget gitu lah. Coba deh. Udah ya. Coba kalian sekarang angkat kepala kalian. Dengarkan kepala kalian, ya kan? Dengarkan gini. Ya. Habis itu jangan lupa kalian bilang i gitu. Coba bilangin lagi.
Nah, kira-kira kalian ada ini nggak? Apa namanya? Ada perbedaan? Lagi Pak. Masih betul sekali. Simple ya kayaknya ya. Ketika kalian nunduk, kalian bisa mungkin ngerasain sedih gitu kan. Tapi kalau kalian sedang mungkin kepalanya kayak gini, terus bilang kalian tuh tertawa gitu kan, senang gitu. Ya, padahal ya hal-hal simple aja seperti itu kalian senang. Berarti gimana? Berarti yang bisa bikin kalian itu senang adalah diri kalian sendiri, bukan orang lain. Ya, jadi teman-teman semuanya, ya, hidup ini simple banget menurut saya. Tinggal kalian pilih yang mana. Pilih yang ke kanan apa pilih yang ke kiri. Kalau ke kanan pastinya kalian harus pilih hal-hal yang berdampak positif ke kalian. Tapi kalau kalian pilih yang kiri, ya kalian tinggal pilih aja teman-teman yang suka main game, teman-teman yang suka slot, teman-teman yang suka nongkrong gak ada manfaatnya, teman-teman yang suka mungkin gosip, ya kan, teman-teman yang suka mungkin gak pernah sholat, ya kan, itu kan gampang sekali. Tinggal pilihan kalian, ya. Ya kalau yang muslim Allah aja sudah mengasihi 2 tempat. Tempatnya surga apa neraka. Tinggal pilihan di kalian. Ya kalian percaya atau tidak percaya silahkan. Ya kalau saya sih inginnya pasti pengen masuk surga gitu kan. Ya jadi teman-teman karena kita masih muda semuanya di sini, ya kan. Kehidupan masih panjang, teman-teman tinggal pilih yang berdampak positif atau pilih yang berdampak negatif. Ya. Jadi hidup kita nggak sia-sia di sini. Simple, ya, nggak usah dibikin pusing, ya. Atau ada yang mungkin lesu, aduh ya Allah kenapa ya saya kok dilahirkan dari keluarga yang nggak ada ya. Ya kenapa ya? Dulu saya nggak dilahirkan dari keluarga yang. Jadi keluarganya lama. Kenapa? Jadi keluarga pertama. Ya. Walaupun kita dilahirkan dari keluarga bukan yang orang kaya raya, ya, tapi di luar sana banyak kok yang sudah sukses, yang bikin keluarganya itu bangkit lagi dari keterpurukan, banyak di luar sana itu. Ya, yang pedagang becak aja anaknya bisa langsung S1, S2. Ya kan? Jadi banyak sekali gitu kan. Itu tergantung apa? Tergantung diri kita sendiri, bukan tergantung orang tua. Ya kan? Dan ada juga kok orang tuanya kaya raya, tapi ternyata sekarang apa? Sekarang anaknya malah di penjara. Iya. Dihabisin sama anaknya, Pak ya. Iya. Ya kan? Yang tadinya mungkin anggota dewan, wali kota, sekarang pakai baju orange. Banyak kan? Banyak sekali gitu kan. Yang dulu naiknya private jet, sekarang di penjara, kan ada juga. Ya. Sangat mudah sekali Allah itu membolak-balikan manusia itu yang tadinya mungkin berkelimpangan harta, sekarang sudah ya mungkin sudah kere, mungkin ya nggak bisa apa-apa ya. Ya, jadi teman-teman yang bisa merubah adalah kalian sendiri. Kalau kalian pengen merubah nasib kalian, itu dimulai dari sekarang, jangan nanti. Ya, karena kehidupan ke depan kalian masih panjang. Jadi kalau saya sendiri, saya pengen semuanya, ya, saya pengen bahagia, saya pengen bersyukur apa yang telah saya dapatkan hari ini, gitu ya. Kalau nggak ada pertanyaan boleh doa, Fikri doa.